Bu mesaj kalpten gelen bir dilek gibi. Terazi, başlangıç sandığın şey aslında kalbine çoktan işledi. O kişi seni ciddiye alıyor. Hisleri oyun değil. Akrep, kalbinin kapısını yeniden çalmak isteyen biri var. Bu sefer niyetler konuşacak. Yay, seni güldürecek ve kalbini ısıtacak biri hayatına giriyor. Aşk yeniden doğmak üzere. Oğlak, sert görünse de içinde sana yer açmış biri var. Bir adım bekliyor ama kontrolü bırakmadan. Kova, tesadüf sandığın o karşılaşma kaderin planıydı. Kalbini dinlersen ne yapacağını bileceksin. Balık, sezgilerin seni yanıltmıyor. Rüyanda gördüğün kişi ya da işaret kalbinin cevabı olabilir. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa hislerini paylaşmayı unutma. Enerji seninle olsun.